Үтүө күнүнэн барыс биэрии көрөөччүлэрэ! Бүгүн биһиги Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгэр кэллибит. Көмүлүөк оһох сылааһынан угуттаммыт саха балаҕаныгар киирэн турабыт. Манна илии сылааһынан таптайыллыбыт туой оҥоһук арааһа кэчигирэспит. Чурапчы туойуттан ураты кэрэ көстүүлээх иһиттэри элбэх сиргэ дьон-сэргэ бэлиэтии көрөр, сэҥээрэр буолла. Олохтоох туой буоруттан чочуллан тахсыбыт саха төрүт иһиттэрин сөргүтэн оҥорон, киэҥ эйгэҕэ тарҕата сылдьар дьоҕус дьарыктаах Төлөй нэһилиэгин олохтооҕор туойдьуттар куруһуоктарын салайааччытыгар Наталья Гуляеваҕа ыалдьыттыыбыт. Наталья Егоровна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, бүгүн биһи барыс биэриигэ анаан эһиги үлэҕитин хамнаскытын сырдатыахпыт. Онтон бастаан билсиэххэйин, бэйэҕит тускутунан сырдатан, кэпсээн көрөөччүлэри кытта үллэстэргитигэр. Мин аатым суолум Гуляева Наталья Егоровна диэн. Бу кулууп иһинэн үлэлиир өбүгэ ситимэ куруһуок салайааччытынан үлэлээбитим төрдүс сыла буолла. Биһи куруһуокпутугар да сүрүннээн манна нэһилиэк дьоно-сэргэтэ кэлэллэр уонна оҕолор, ону кытары эбиэттэн киэһэ оҕолор, эбиэккэ дылы улахан дьоннор. Мин бу нэһилиэккэ Өбүгэ ситимэ диэн куруһуогу үлэлэппитим төрдүс сылыгар барда. Манна сүрүннээн саастаах дьоннор уонна оҕолор сылдьаллар. Бэйэм Чурапчытааҕы Радость оҕо оҕону сайыннарар киин педагога буолабын. Инньэ гынан манна оскуолаттан оҕолор кэлэннэр төрдөн оҕо оттон испииһэгинэн төрдөн оҕо баар буоллаа дии дьарыктаналлар. Ону таһынан улахан дьонум эмиэ оччо оччо курдук кэлэн дьарыктанан бараллар. Манна оттон ким сололооҕунан көрөннөр учууталлар иин кэлэн дьарыктанааччылар, ону таһынан постоянно сылдьар маннык пенсиялээхтэр олох сөбүлээн сылдьаллар. Кэлиҥҥи сылларга бэйэ оҥоһугун оҥорон таһааран дьоҕус дьарыгынан дьарыктаныы баар дии. Онон сүрүн үлэҕин таһынан бу дьарыгы хаһааҥҥыттан саҕалаабыккытый? Ол эйгэҕэ кииригит туһунан биһиэхэ билиһиннэрэҕин. Биһиги үрбэ икки сыллаахтан бу туойунан дьарыктанан барбыппыт. Бастаан оттон аҕыйах киһи этэ. Онтон мин бэйэм кэлин самозанятай буолан бараммын, оттон ол инниттэн даҕаны оһох ылынаммын, бу туой уопсайынан дьайыыта киһиэхэ наһаа үчүгэй уонна именно бу дьиэҕэ олорооччулар кэлэн дьарыктаналларыгар наһаа сөптөөх хайысха эбит диэммин бу ыҥыраммын дьүөгэлэрбин бастаан ыҥыран оҕордук үлэлээн саҕалаабыппыт. Бастаан маны дьиэбит-уоппут суох этэ, кулуупка куруһуок быһыытынан үлэлээбит үлэлээн саҕалаабыппыт. Көрүдүөргэ олорон эрэ дьарыктанар этибит. Ону көрөн наһаа бу холобура баҕалаахтар уонна били салгыы өссө сайыннарыахха диэн толкуйга киирэн биһиги баһылыкпыт Игорь Владимирович бу балаҕан сайыҥҥы балаҕаны сылытан отопление холбоон уонна бу эбии субботник бэрээдэгинэн пристрой тутан биһиги билигин манна наһаа үчүгэй үлэлии-хамсыы олоробут. Оттон бу кэлиҥҥи сылларга Бастаан бэйэбитигэр диэн оҥорор этибит, онтон салгыы дьэ сыыйа маннык таһымҥа тахсаммыт дьоҥҥо бэйэбитигэр дохуот киллэрэр курдук сыаллаах атыыга баран эрэбит. Ону манна сүрдээн сөбүлүүллэр, бу туой бала киһиэхэ наһаа үчүгэй туругу уонна именно бэйэлэрэ тутан-хабан оҥорбут оҥоһуктаруттан астыналларыттан, ол иһин бу хас күн аайы манна кэлэннэр дьарыктанар, постоянно дьарыктанар дьоннордоохпун. Эһиги бу бэйэҕит оҥоһуктаргытын хайдах туойунан оҥоруохха сөбүн дьоҥҥо-сэргэҕэ маннык нэһилиэктэринэн кэрийэн оҥоттороҕут да? Аһаа, биһиги булана мин толкуйдаан көрдүм сөп. Наар бэйэбит эрэ бу дьарыктана олорорбут эмиэ хайдах эрэ бу именно Чурапчы туойа, нуучча үрэҕин туойа олох просто туга үчүгэй. Маннык намс бастаан биһи намсыыртан атылаһан ылан хайыыр этибит. Оттон туойу Тагра Василий Николаевич биһиэхэ ол онно сүрдээҕин көмөлөспүтэ. Саҥа саҕалаһааннаах күүстээхтик бардык диэн өйөөн, маннык отто биһиэхэ наар туойуттан ыытар этэ. Инньэ гынан бастаан ол онто хаҕалаабыппыт наһаа үчүгэй отто бэлэм оҥоһуллубут ыраастаммыт туой наһаа үчүгэй этэ. Онтон кэлин бу бэйэбит туойбутун хайаан даҕаны таһаарыахпытын наада уонна оттон бэйэбит туойбут састааба наһаа үчүгэй эбит диэн диэммит бу нуучча үрэҕин туойунан дьарыктанныбыт. Бу биһиги бу дьиҥинэн туойга кэлиибитигэр улахан олугу уурбут биһиги маастарбыт Екатерина Прокопий Алексеевич сүбэ-ама буолан бу баччааҥҥы да биһини кытары олох маастар быһыытынан үлэлэһэ хамсыы сылдьар. Инньэ гынан биһиги холор туох сыһылаахпытын, туох эбэтэр маннык өссө эбии саҥаны киллэриэхпитин, кини куруук маннык сүбэ-ама буолар. Ол иһин сүрдээҕин олох просто маннык сибээспитин ыһыктыбакка кини кытары ыкса үлэлиибит. Бу сайыҥҥаттан Ульяна Заровняева эмиэ Чурапчы урбаанньыта саха аһын киэҥ эйгэҕэ тарҕатан Алаас амтана диэн гастроужин тэрийбитэ дии. Онно эһиги оҥорбут иһиттэргит, бу туой иһиттэрин туттар аһылыкка туттарга анаан бааллара дии. Ол туһунан ол үлэҕэ хайдах киирэн кыттыспыккытын, хайдах үлэлээбиккитин биһиэхэ кэпсиигит? Так, Ульяна Заровняева, оттон бу олох биллэр бэйэтэ сүрдээх таһаарыылаах, үлэлээх-хамнастаах улууска даҕаны, республика да биллэр киһи буоллаҕа дии. Ону биһи кини кытары хэбээспит эмиэ бу Прокопий Алексеевичтан саҕаламмыта. Кинилэр бииргэ маннык туой иһит оҥороннор уже эрдэ маннык көрдөрбүттэрэ туойга маннык астыахха сөп эбит диэн. Онтон ылата оттон биһини ол эмиэ төлөйдөрү кытыннарыаххайын диэн санаа киирэн, биһиги эмиэ онно кыттыспытынан барбыппыт. Холобура, маннык тэриэҥкэлэр наадалар, чааскалар наадалар диэн эппиттэригэр биһиги сразу субуонньук курдук олорон эрэ оҥороммут, холобура 100 тэриэҥкэни оҥорон маннык бэйэбититтэн туттабыт, ону таһынан кинилэргэ маннык туом мероприятие буоллаҕына маннык уларсыбат буола ыытабыт уонна бэйэбит тэҥҥэ тиийэн онно кыттыһабыт кинилэргэ кытары. Уонна оттон салгыы бу хамсааһын хаалан хаалбакка өссө хайдан иһэрэ эбитэ буоллар, именно уонна бу Чурапчыбыт туойуттан оҥоһуллубут иһиттэр маннык даже ас астыырга олох ас амтана тупсара уонна олох минньигэс наһаа минньигэс холоро саламаат Биһиги бу араас мероприятиеларга төлөйгө бэйэбитигэр эмиэ кэлбит ыалдьыттарга уонна манна олохтоохторго анааммыт саламааттарбытын, туой иһиттэрбитэ буһаран сиэтэбит. Олох саламаат сиэбэт дьоннор кэлэннэр добавка көрдүүллэр. Нуучча үрэҕин туойа наһаа туһалаах, бары өттүнэн диэн толкуйга бу атын нэһилиэктэри кытта эмиэ үлэлэһэн мин уже хаста нэһилиэккэ оттон бэйэм бара сырыттым уонна манна кэлэллэр. Чурапчыттан иин оттон будук билсэн бараннар бу күн тиийэ түбүктииллэр. Инньэ гынан наһаа элбэх мастер-класстар буоллулар. Ону бу өссө маннык туох кулууптары кытары маннык кэпсэтэн салгыы маннык нэһилиэктэри кытары үлэни ыытыахтаахпыт. Тоҕо диэххинэ, бу туой хайдах да биһи чурапчылар туойдаахпыт, онон бу туойу таһаарар сыаллаах хорукта, онно тегостружин иһин тематын олох күүскэ киллэрэр курдук, салгыы хайнарар курдук үлэни хамнаһы ыытыахпыт этэ буоллаа дии. Оччоҕо бу дьон өбүгэ хитимэ бу туох курдук ыкса сибээс өбүгэттэн кэлбит бу дьарыктара биһиги салгыы маннык дьарык таннахпытына кырдьык даҕаны өбүгэни кытта сибээс олохтонор дии саныыбын бэйэм. Биһиэхэттэн уопсайа 80 киһи сөп сурулла дьон. Бу кэнники бу оҕото бу 2 нэдиэлэ иһигэр 5 саҥа киһи кэлэн дьарыктанан эрэр. Уже ити аата бу нэһилиэкпитигэр кытта сэҥээрии барар. Дьээдьэ кытта кэлэн уже чороон оҥордо, биир чороон оҥорон барда. Оны өссө да кэлиэм диэбитэ. Кини булана бэйэтэ манна туох кырдьаҕастар сэбиэттэрин председателэ эр дьоннору тардан наһаа баҕарар. Бу именно манна кэлэн бу биһиги куруһуокпутугар дьарыктанар гына диэн. Уонна оттон бэйэлэрэ холобура манна кэлэн дьарыктаммыт дьоннор бэйэлэригэр эбии дохуот ылыналлар ылаллар буоллаа дии атыылааннар уонна бэлэххэ диэн оҥороллор үксүн уонна бу кэнники дьэ өйдөөннөр кырдьык да биһи манна доҕуоттанар эбиппит диэн сыаллаах үлэлээн хамсаан билигин хас күн аайы туохпутугар уонча киһи кэлэн хайаан даҕаны олорон эрэ дьарыктанар. Сахалыы иһиттэри таһынан эһиги сувенирдары уонна да атын өссө тугу оҥороҕутуй? Аһаа, биһиги буолан оттон бу сувенирдарга былырыыҥҥаттан саҕалаабыт кыракый скульптуралары оҥорорго үөрэммиппит. Онно бастаан снеговиктартан саҕалаабыппыт. Ону бары сөбүлээн оҥорбуттара аҕай. Биир киһи холобура чэ мин бэйэм оҥорон маннык аҕалан көрдөрөбүн, маннык диэтэхпинэ, уу дьэ кычыкта үчүгэй эбит диэннэр көрөннөр, үтүктэннэр наһаа элбэх киһи маннык оҥоһук оҥорон били астыналлар, дьонноругар бэлэхтииллэр. Наталья Егоровна өбүгэ ситимэ куруһуогун кытта тэҥҥэ бу сахалыы музыкальнай инструменнары оҥороллор. Бу маны көрүөххэйин эрэ бу. Чуораан. Чуораанчык. Аха. Бу былыргы музыкальнай инструменнарга майгыннатан оҥороргут буолуо да? Сатаатыбыт Биһиги оттон бу мин бэйэм урут-уруккаттан хайдах маны музыкальнай инструменнэри бу туойунан оҥорбут киһи диэн саныыр этим. Ото туойунан эрэ буолбат диэн буолбата бастаан ол хайдах эрэ музыкальнай инструменнэр тугунан эрэ оҥорбут киһи диэн ансамблга ин тыһатарга наһаа үчүгэй буолуо дии санааммын бу билигин биһи туойунан боруобалаан көрдүбүт сөп. Ону былырыын бу оҥорбуппут оҕолору кытары уонна манна эбээлэр олорон эрэннэр бу да бэйэлэрэ сөбүлээн бу илиилэрин иһиттэн таһаарбыт оҥоһуктара бу манна тураллар. Бастаан бу сиксииртэн хаалаабыппыт ол бу тураллар уонна онно эбии өссө бу туой тыаһа бу маннык наһаа сидик тыаһыыр эбит диэн, онтон өссө салгыы маһы кытары туой холбостоҕуна тыаһа эмиэ атыннык иһиллиэн сөп эбит диэн бу маннык бу тыаһатан көрөөрү маннык оҥорбуппут. Ону кытары бу туойунан кырыымпа оҥорбутум сөп. Ону балана Бу кырыымка кырыымпа оҥорор кыыска ыытаммын туойун оҥорон бараммын ыыттаам диэн бу аара баран иһин үөһэттэн дьонон хаалан кини маһынан оҥорбута. Ону балаана бу кэлин олох барытын туой туойтан оҥоруохха наада эбит диэн иккиэн үчүгэй сөбүлэспиппит. Ону ол кыыһым бала баран хаалла инньэ гынан пока бу салгыы маннык оҥоро иликпит. Уонна ол күпсүүр эмиэ кырачаан күпсүүр баар. Тыаһа эмиэ үчүгэй баҕайы. Туох туой тыаһа уонна били мас тыаһа эмиэ олох атыннык иһиллэр эбит. Ону бу туохпутунан ыһыахпытыгар уонна былырыын выставка Якутия мастеровая киирэ сылдьаммыт тыаһатан иһитиннэрбиппит. Дьон наһаа сэҥээрбитэ. Ол сана били хадара өбүгэ тугаһын биир хадара баар курдук хөп. Ол иһин быһылаах атылаһарылар олох уонна оҕолоругар оонньуур курдук оҥоруохха баар эбит диэннэр олох эҥээрбиттэр аҕай. Онон бала кырдьык даҕаны биһи маны бу кэнники эмиэ сөхсүтэммит бу атыыга диэммит оҥоруохпутун баҕарабыт. Билигин бу манан ансаамбыл курдук дьарыктаннылар дуо? Аха, билигин баланна бу ансамбл курдук мантыкпытын араас мероприятиеларга уонна бэйэбит холобура туох курдук фон ин курдук киирэн кыттабыт тыаһатабыт ону хола маннык конкурстарга ин кыргыттарбыт ин ыллыыллар кыттар балта бэйэбит эмиэ киирэммит ону тыаһатабыт ааспыкка бу манна две звезды күрэх буолбутугар биһиэннэрэ биһи түмсүү бастаабыта онно бу туойбутун туһаммыппыт инструментнэрбитин Онтон бу маннык туойунан оҥоһуллубут музыкальный инструмент өссө бу республикаҕа кимнээх эмит дьарыктаналлар дуу? Аха, оттон пока ким бааллар син оҥорооччулар бааллара буолуо дии саныыбын. Намҥа Руслан Захаров улахан керамист, туойдьут, уус бэйэтэ олох тугу оҥорботоҕо баарай диэбит курдук наһаа талааннаах киһи. Кини олох маннык эмиэ туойунан инструменнэри оҥорбут диэн истибитим. Онтон балана бу мин биһи маннык оҥорбуппутун кэннэ дьон ол оннук оҥороллор эбит диэн эппиттэрин эмиэ истибитим ол аата баар буоллаа дии. Гынан баран бу олох кырдьык даҕаны маны атын дьон детсадка игин эмиэ оскуолаҕа маннык киллэриэххэ эбэбит. Биһи оҕолорбут маннык тэҥҥэ биһини тыаһаталлар, ыһыахха кин бииргэ тыаһатабыт. Дьэ билигин салгыы чуораанчыкпыт тыаһынан доҕуһуоллатан билигин атын оҥоһуктарын көрүөххэйин. Биһиги былырыын Айхаллан Чурапчы фестивальга анаан Афанасий Мухалов түһүлгэ хартыынатын бу композиция оҥорон таһаарбыппыт. Коллективнай үлэ бу, оҕолор үлэлэрэ уонна манна ол ким баҕалаах кыттыбыта, бэйэтэ биирдии дьонунан көрөн бу түһүлгэ дьону сэргэтэ диэн сыаллаах-соруктаах наһаа үчүгэй композиция буолан таҥыллан тахсыбыта. Бу үлэбитинэн биһиги Якутия мастеровая, улууска игин наһаа элбэх выставкаларга кытынныбыт. Ону дьон наһаа сэҥээрэр эмиэ кырдьыктаан наһаа үчүгэйбит. Уонна бу именно сахалыы таҥастаах аптаах дьоннор кырдьыктааны ыһыахтыы сылдьаллар. Бу хартыына тыыннаммыт курдук ханна эрэ бэйэлэрэ оҥоһуктарын манна кэлэн выставкаҕа туралларыттан дьоннор астыналлар, дуоһуйаллар эмиэ. Таата быһыы биһи нэһилиэкпитигэр туой куруһуога үлэлээбитэ уже төрдүс сылым буолла. Манна оттон бу куруһуокка хөптөөх тупсаҕай условия оҥороммут били манна үрдээх үчүгэйдик бэйэлэрэ чөкө олороннор айа-тута сылдьаллар. Уонна биһи бу нэһилиэк өттүттэн бэйэбит Чурапчыбыт туойун буорун булан аҕалыыга уонна бу туой буорбутунан иһиттэри арааны сувенирдэри оҥортооннор билигин бу Хаха иһэригэр оттон үчүгэйдик киэҥник тарҕаан эрэллэр уонна бу Чурапчыга олохтоох бэйэни оҥорон таһаарыы сылын биллэриллибитэ. Ол хайысхатыгар биһи быйыл эмиэ сүрдээх кэккэ былааннар бааллар. Бу арааһынай мастер-класстары кытта тэҥҥэ аны күһүн улахан эмиэ фестиваль оҥоруохпутун былааннаатыбыт. Ону көрбүтүн эмиэттэн билигин Дьокуускайга баар учуонайдары кытта, министерстволары кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна оттон в целом бу той куругунан дьарыктанар эйгэ саха сиригэр тэнийдин уонна улааттын диэммит биһи баҕа санаабытын этиэхпитин баҕарабыт. Өбүгэ ситимэ куруһуок күн аайы манна кэлэн дьарыктаналлар эбит. Билигин киирэн кинилэри кытта билсиэххэйин. Үтүө күнүнэн! Биһиги барыс биэриигэ анаан дьэ эһиги үлэҕитин-хамнаскытын сырдатыахпыт. Онон Наталья Егоровна билиһиннэриэҕэ. Биһиги бу билигин дьэ биһи үлэли мастерскойбута киирэн турабыт. Манна балаана мастерскойбут оттон кырдьыктааны хас күн аайы үлэлиир. Сарсыардаттан киэһэ биэскэ дылы. Манна сарсыарда өттүтүгэр бу эбээлэр уонна оттон эдэрдэр да сылдьаллар. Онтон эбиэттэн киэһэ оскуола оҕолоро кэлэллэр. Ону бу эбээлэр холобур хасса даҕалаабыт үлэлэрин киэһэ эмиэ түмүктүөхтэрин сөп. Ол иһин балаҕа кыттыгас маннык олорон эрэ дьарыктаналлар. Ол маннык ыкса сибээс олохтонор курдук дьэ кырдьык даҕаны өбүгэ ситимэ диэки куту эбээлэр кытары оҕолор манна балана оҕолорбут биһиэннэр билигин нар нууччалыы хаҥараллар диэбит да Саха оҕолоро билигин оскуолаҕа нууччалыы хаҥараллар. Ол оҕолорбут биһиэхэ олох сахалыы хатан хаҥарбат оҕолор кэлэллэр этэ. Билигин ол оҕолорбут холкутук сахалыы хаҥараллар. Эбээлэр олорон эрэ холоро дьэ манна хайаан да балаҕаҥҥа кэллигит, маннык сахалыы кэпсэтиэхтээхпит диэн. Манна холор эппитим курдук ити маастар таһымыгар таххыбыт икки киһилээхпин. Уонна бу дьэ наһаа үчүгэй үлэлээн-хамсаан бу бэйэлэрэ Уже неделя сылдьааттаҕына уже улахан оҥоһуктары оҥороллор. Киһи киһиттэн үөрэнэр дии. Көрөллөр, кини манныгы сатыыр эбит, мин да оҥоробун диэҥҥэ олоҕураннар бу уже улахан иһиттэргэ ол оҥоро олороллор. Ол бу долбуурдарга дьэ оҕолорбут оҥоһуктара уонна ол бэйэлэрэ оҥорбут оҥоһуктара эмиэ бааллар. Сүрүннээн бу наһаа элбэх үлэ Түөрт сыл устата баһаам үлэ буолла дии. Онно үрдээн атыыга бардылар. Ону таһынан дьиэлэригэр илдьэннэр туруораллар, дьоноругар аймахтара ыалдьытты кэлэттэр көрдөрөллөр. Уонна оттон бу бэйэлэрэ мин да бүгүн дьүөгэбэр анаан оҥоробун, мин бүгүн сакааска оҥоробун, инник диэн дьаһалта да кэлэн тугу оҥоруохтаахтарын былаанныыллар, сөбүлэһэллэр. Манна тойунан дьарыктаммыппыт иккис сыла буолла. Манна мин, мин оскуолаҕа интернат поварынан үлэлиибин. Онно манна өрүүр күммэр кэлэн дьарыктанабын. Тугу-тугу оҥордугутуй? Мин бу бэйэм бу туох оҥорбутум. Туох ураһа ураһа оҥорбутум. Онно бу чороон иккис чороомун оҥоро сылдьабын. Бастакы чороонум бу, иккиһим бу. Уонна кыра, кыраттан саҕалаан оҥоро сылдьабын. Улахаҥҥа киирэ иликпин. Бу иллэҥ кэм бириэмэҕэ тиэркэлэн оҥорор булахыт Иллэҥ кэммэр аһаа Өрөбүл өрүүр күннэрбэр кэлэн манна кэлэммин дьарыктанабын. Манна кэлэн киһи сынньанар, наһаа үчүгэй. Манна бу эбээлэр иҥиннэр бары манна кэлэн сынньанабыт. Кэпсэтэ-кэпсэбит маннык тугу бэйэлэрэ хатылларынан оҥороллор. Бу туой куруһуокка сылдьыбытым бастаан хааланыаҕыттан сылдьабын, наһаа сөбүлүүбүн. Онтон билин бастаан кыра үлэттэн хаалаан бараммын билин улахан көһүйэлэргэ игин оҥорорго холонобун оттон. Уонна оттон кыралаан бэйэм оҥоһуктарбын кыралаан дьоннорбор, оҕолорбор бэлэхтиибин, кыралаан оттон дохуот киллэринэр курдук атыылыыбын. Онтон хаамай улахан оҥоһум оттон көһүйэлэр, көһүйэлэри оҥорбутум. Бэйэм була быһайын оттон Төлөн нэһилиэгин маастара буолбутум. Бэйэн бу илии оҥоһуунан маны илиинэн тутан оҥорор буолаҥҥын бу тарбахтарга даҕаны көмөлөһөр, тарбахтарын даҕаны маннык ыарыытын аһарар курдуктар. Бэйэн астынаҕын дуоһуйаҕын оттон бу бэйэн тэннээхтэргин кытта кэлэн олороргуттан мин бэйэм оттон дьиэбэр соҕотохпун ол иһин күн аайы манна кэлэммин Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы сылдьабын. Бэйэм буолламмын даҕайыттан манна тахсыбытым уже төрдүс сылбар бардым. Уонна бу нэһилиэккэ бу той наһаа сайдыбыт диэммин бастакы сылбыттан саҕалаан манна бу бэйэм тэннээхтэрбэр кэлэммин олох күннээҕи дуоһуйуу бөҕөлабын уоннаттан бастаан кыратта саҕалааммын ким тугу оҥорорун онон көрөммүн үөрэнэн бу Наталья Егоровна барытын көрдөрөн маннык үөрэтэр буолан наһаа үчүгэй киһи хатаабатын да хатыыр буолан дьэ бу билигин быйыл бу үһүс үһүс сылбар бу улахаҥҥа хаҥа киирсэн эрэбин уонна быйыл быыстапка айыгын баҕар барыам диэммин ити сананан олоробун оннуттан туойга була сылдьар наһаа үчүгэй хайдара дуоһуйуулаҕын уонна эрдэттэн дьиэҕиттэн иитиллэн кэлэҕин мин бүгүн ону оҥоруом этэ диэҥҥин оччооннук оҥордоххуна киһи тугун оҥоһугун да табыллар Инньэнэн олох астынаҕа сылдьабын. Бу Төлөйгө кэлбитим 36 сыл буолла кэннииппин, Амматтан кэлбитим. Уонна бу туохха туойга сылдьыбытым үһүс сыла буолла. Уонна эмиэ бу сайын маннааҕы нэһилиэк маастара буолбутум, аатын ылбытым. Туой кэнин туойбут былаанна ньуучча үрэҕин киэнэ. Манна оттон бу Туохпутугар Наталья Егоровна үчүгэйдик үөрэтэр. Туойбутун оҥоруутун, хайдах бэлэмнэнэрбитин, кэлэммит турукка киириибит уонна бу туохтарга хайаамы биһи конкурсарга кыттыбыппыт. Соҕуруу Геленджик. Он куоракка онно грамоталардаахпыт, ситиһиилэрдээхпит, быыстапкаларга кыттабыт. Онуттан бэйэбит булан да кыралаан бурдук ону маны хайааммыт атыылыыбыт. Мин бу биир подругабар оҥорбутум. Бу аҕыйах хонуктааҕыта онтум бу куура турар. Уонна манна сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Тотка дьаҕаста биһи бу сетуоннаах дьоннорго боруобуна манна түмсэрбит сүрдээх үчүгэй. Сэргэхсийэбит да дьону кытта кэстэбиэбит туохтаах дьоммутун эбиэбит саастыылаахтарбытын кытта уоппут атастаабыт. Наталья Егоровна бу маннык тэрийбитэ олох үчүгэй. Сорохтор маннык ыалдьар доруобуйалара иһин мөттөх иһин дьоннор кэлэннэр илиилэр атахтара үрдээҕин туһаннылар. Бу сынан туой эмтээх диэн хайыбын мин бэйэм санаабар. Куруһуокка сылдьар Дьону сэргэни кэпсэтэн бараммын, мин бэйэм билигин эмиэ биир кыракый оҥоһугу оҥорон көрүөхпүн баҕардым. Онон оттон билигин Наталья Егоровналыын кыракый оҥоһук оҥоруохпут. Ууган чэтэбит. Онтон дьэ маннык ньуччу үрэҕин ха кирэ хуоха. Ити намсыы киэнэ бала эрдэ онон үлэһиде быппытыгар куохтаах баай буолар, сыыстаах баай буолар, от мас бөҕөлөөх буолар. Бу нуучча үрэҕэ балана олох бэйэтэ бэлэм ыллын да оҥорорго наһаа үчүгэй. Ып-ыраас уонна бэйэтэ били тутан хабан да көрдөххүнэ наһаа үчүгэй дии. Сымнаҕас наһаа үчүгэй. Аха, ону балана бу Туохтуубут дьэ ол иҥсэтэн, иҥнээн бараммыт, ыламмыт мэһэйэбит. Хайдах гынабыный бастаан? Мэһэйэҕин билигин. Холобура ылаҥҥын маннык тиэстэнэ мэһэйэ курдук мэһэйэҕин маннык. Бу үлэ рабочее состояниетыгар тиийэр гына хайыахпыт бу билигин сымнаҕас соҕус сөп. Кини бар кытаанах соҕус. Кытаанах соҕус буолуохтаах. Ол инниттэн дьэ манна үчүгэйдик эмэрийэбит, катайдыыбыт. Бүгүҥҥү күнү өйдүү-саныы сылдьар гына кыракый да буоллар бастакы оҥоһукпун оҥордум. Уонна махтал. Бу буоллаҕына бу муфины оһоххо буһан тахсыбыт оҥоһуктар. Ону бу буһан тахсыбыттарын үүккэ сөтүөлэтэн, куурдан баран, бу билигин духовкаҕа уган өҥүн уларытабыт. Уонна бу үүккэ буспут иһит оҥоһук бөҕө буолар уонна аһылыкка туттуохха сөп. Чурапчы туойуттан оҥоһуллубут көһүйэҕэ Чурапчы бурдугуттан уонна бэйэм ынаҕым үүтүн күөччэх үүтүнэн наһаа саламаат оҥоро турабын. Үчүгэй Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриигэ эһиэхэ анаан дьоҕус дьарыктаах Чурапчыбыт туойун чочуйан таһаарар Наталья Егоровнаны кэпсээтибит. Бүгүҥҥү биэриибит бар дьоммутугар туһалаах буоллун. Биэриини ыытта Нарьяна Бурцева. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.